بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 22 tarík Me 2021, cónibar. Arkan Times-or mazé añár fúañti asé añárar boin Daktor Anita, zibá niki Rohingya Medics Organization-or founder, ar Rohingya koumolla buli beci ham ókkol gorí giyé dé héçe, añáttu hoó fodde gile beci lamba ói zaibogói. Añí short gorí hoitó sailé, hás gorí zibá uggúa niki Abu Biyaram, coronavirus, duniyair mazé féli giyé goi, zibáre uggúa musibot buli hoiyére manúic ókkole mani loi félaiyé, zibá loiyére beci manúic ókkol toklifor mazé ehóno asé, yar ageyó toklifot faiyé dé asé, zibá loiyére niki manúic ókkol gorib ói giyé goi dé asé, gór sára, tor sára ói giyé goi dé asé, kessúye egana guccí hárai félaiyé dé asé, kessúye maa boin hárai félaiyé dé asé, eilla eilla hálotor mazé ar kessúye ham horos hárai félaiyé dé asé, eilla perecanir mazé uggúa perecani ibáye fura duniyaire tottorabar ehón foijjonto. Ibár hálot añára onora zedukkune niki fúnidde asé, hás gorí añárar boin Daktor Anita tará ibár perecanire keéngorí uddár goríbo buli hoi Rohingya Medics Organization-ottu Rohingya koumor hálotor uore, Rohingya kemp ókkolor mazé keéngoríyére niki basi faribó dé inor hálotor mazé kafi awareness video ókkol banaiyé dé asé, hás gorí zetará fúnor hítarattu. Zodi fúinto mone hoó dé gile noiya gorí añí nisottú añárar video ibár link or nisottú description or mazé añárar boin Daktor Anita tarár channel or link ó diyum incállah. Ar añárar channel or mazé kafi video ókkol asé, onorattu tuwai taiyére saito mone hoó dé gile asani ókkol lob faiba incállah. Aijja añára fúnidde ki Bangladecor refugee camp or mazé 1 million or uore Rohingya ókkol táke, zeçé niki ehónor time ot coronavirus or hálot yar age no fúni dé héilla kessú hálot ókkol beci issa fúni aiyér dé hétolla buli emergency añárar boin Daktor Anitare añára dhahaiyére kessú dé asé awareness program ókkol zeilla niki hálot ókkol keéngorí basi faribó dé, hon hálotor uore añára entú basi fariyum dé, iín ókkol zani saibálla buli daktor hísabe añárar boin ende yar ageyó ham ókkol gorí giyé dé héilla mutabek emergency añára kessú short goríyére hotá hoiyum keéngorí añára basi fariyum dé. Añára aijja hotá hoiyum dé héçe ki, Rohingya koumor zeilla oinno oinno dec ókkolor mazé táke dé hítara loiyére dé Bangladecot asé dé manúic hín gíca gíca táke dé hétolla buli hás gorí Bangladecor manúic hínor ekka zettór mazé lockdown ó di félaiyé Bangladecor mazé 12 din foijjonto, inor hál haliyot loiyére ar manúic ókkole héçe keéngorí basi faribó dé inor uzu beci issa tuwaijjo diyum. Allah taala cúkuriya bade añárar boin Daktor Anitar beca beci cúkuriyar sáte Arkan Times or mazé añí welcome gorír. Añí Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times ore añárar báiyore beci cúkuriya hoó zar ke añáre ar Rohingya Medics Organization ore COVID-19 or bare mare hotá hoibálla dawot diyó dé hétolla beci cúkuriya hoó zar. Ji, ji, boin onoreyó arekbar beci beci cúkuriya. Ehónor hálot duniyadariye zeilla niki yar age kiyóre age hoiyé dé héilla mutabek coronavirus loiyére beci dec ókkol dóngco ói giyé goi, fana ói giyé goi dé héilla mutabek. Añára Rohingya zati refugee camp or mazé gura ekka zagar mazé gíca gíca 1 million or uore manúic ókkol, aró manúic hín hána fina loiyére toklifot, goromor mazé táka fore, zor dile zorot biza fore, roid dile roidor mazé fura fore, héilla dhake dhake táka fore, ar dé asé toilet ókkol, zin niki tatti ókkol buli hoó, iín loiyére héddur ítara Assam Prinogor ítarattú héddur dé asé ekkeda cakwac nai, ar dé asé manúic ókkol dúa fela goitté faní loiyére ehóno oddur cakwac nai, oinno develop óiye dé dec ókkolot, develop óiye dé zaga ókkolot tákibar dé héilla ehóno. Ar manúic ókkol beci dhake dhake gura ekka zagat táka fore dé hétolla buli manúic ókkol beci dhake dhake yó táka fore dé asé, ar beci gíca gíca ó dé asé. Eilla hálotor mazé héçe manúic ókkolottu ham horos ó nai hísabe, ítarattú toklifor mazé asé hísabe, ek dhákottú dé ki hínor perecani, arek dhákottú ehón zibá uggúa niki Abu Biyaramor hálot héçe e hátgana dehá zadde buli hoiyére kessú hóbor ókkol fúna zar, ére kessú kessú hóbor ókkol misá hoó dé héilla fúna zar. Allaye hínore misá buli dé yíanore gorók, Kiyólla añáráttu, añárar manúic ókkol héçe zodi bicí, ekzon duizonottú óiye de óite gile bicí maincór hañsé farái zaibo de étolla buli, añárar manúic ókkol boin hínor mazé keéngorí basi fariyum, añára híntu hoilla gorí biyaram ibá, perecan ibáttu añára dure táki fariyum, yián añáráre ekká buzái dekón. Bicí cúkuriya, yián hotá sawal ókkol fusár loi aiyór de. Añí sawalor juwab no dibar agottú hodún jinis ókkol añára koumore buzái dibálla kucíc goijjum, facts ókkolore. Ji. Corona virus COVID-19 híbaye honó uggwá zatore forok no gore, honó uggwá mozhabore forok no gore. Musolmanottú óit fare, musolman no de hítarattú óit fare. Ar honó ekkán zaga hítaralla honó ekkán border nai, means hár decor mazé ibá virus faille ibá pandemic. To añáráttu Rohingya koum zetó pandemic ibá cúru óiye, añára bicí dhorailám ki añára koumottú ibá felile, bútore felile, onor dol felibo ar bicí janor nuksan óibo. Lekin Allar rehmot ke añárar koumor bútore ziín 1.2 million Rohingya refugee asé Bangladecor kempor mazé. Ji. Zendilla Jafer báiye hoi aiccó ke fanir, gom fani no far, bicí gorí fani no far, atta atta gorí tá forer, ya mazottu Balukhalir mazé bicí manúic besara ói giyói, gór sára ói giyói. To bicí jinis ói baade do añárar koumor bútore COVID-19 ibá Allar meherbani hom fa giyé. Ibá añára fúni deri one, ji, lekin ibá data, asli data añára hoi no fari. Kiyólla testing hom óiye ne, manúic moredde hín corona virus olla moijjé ne añára hoi no fari. Lekin corona virus zetó aijjó tok hoi fari, corona virus or zoriya janor hom nuksan óiye. Ji. Ya lekin yiánor ekkán reason accíl de, añárar population zennó manúic ókkol asé, hér bútore 65% ziín asé, hín gura fain oddo hoccá mela fain boinen. Yiánor motlob, hítarattú cótti ar bura manúic mukabelar mazé cótti bicí asé de tolla, attikka hítarattú corona virus ibá táile do ya accíl de yó ói táile, hítara híbare mukabela gorí faijjé. Yáni motlob hítarattú biyaram híbar alamot dahá no za, dahá zaile yó halka halka alamot dahá giyé. Ji. Lekin ya attikka saile fura duniyar mazé sirif emmotto COVID-19 ibá, boiyar ibá emmotto aiccé de no. First wave furai giyói, second wave furai giyói, third wave do furai giyói Europe or mazé. Ya, ji, Bangladecor mazé ar India, Nepal hín Bangladecor dhakiya. Ji. Héçe second wave duwa, dumotto amotto aiccé deriya. Ji. Héçe manúicor bicí nuksan ór. Ya Bangladecor mazé saile ar añára koumor case saile, héçe yó corona virus or manúic ziín, ziínottú corona virus ór, hítarar nombor bori zargói. Toi hailla 20 tarík, hailla no, 20 tarík May mazé, ji, añára koumor bútore test goijjé de héçe, ek dinor mazé 46 manúic ókkolottú positive faiyé, means fuk ibá, virus ibá lot faiyé. Ibá, ji, añára Rohingyar refugee r case or mazé foila emmotto ek dinor mazé ibá 46 bicí bodda, yá agottú accíl, lekin, ji, hom accíl, 46 bicí bodda. Ji. Yián ekkán añára koumolla uggwá alarming sign, motlob uggwá chunki zon sa, kiyólla ibá bicí óiye. Ji. Óit fare de age zaiyére yó ibá case boribo. Añára yián hoi no fari. Toi lekin añárattú ki goron sa, añára koumottú ki goron sa. Atikka mui doctor óiyére onoráre camp or mazé hoile, cúndor gorí át duo, no, ba kule no zaiyó, tuáñra hoibo de añárattú de hín nai. Accá, íbare juwab dibálla buli hoile, COVID-19 olla yá ilaj neille, kakose asé de vaccination híba neille. Lekin fura duniyattú kakose vaccine ibá lager. Lager de demand bicí, ji, bana zar de hín hár decor mazé bone, no boner. Bilkul. Se hodún decor mazé boner, ar ze decor mazé boner, hín bicí tuangor dec ókkol. Hítara ki goijjé? Hítara foila nizor doctor, nurses ar ze maincóttu biyaram ibá óile mori zaibo buli hoódde, hítarare vaccination gorí félaiye. Hítarare gorí baade am maincóre vaccination gorá cúru goijjé, Yá endilla dó bafedde ke gura fuaindóre 12 bosóror uore, 18 bosór nisor dó fuaindóre ítara ibá kakusé dibo COVID-19 or against eri. Toi gorib decór mazé aijjó bicí maincé vaccine ibá kakusé ibá no fa. Bangladece cúru goijjé ói, yián thík January e bosór cúru goijjé, yá 9 million ottún bicí maincóre foila dose di félaiye kakusé ibá. Lekin Bangladece bicí clearly hoi raikké, añára foila priority list or mazé háttú foila bicí zorurot híbare, ítarare foóñsaiyum de. Toi afsosor hotá, aijjó añára koum zetará refugee, añálla doctors ókkololla, public health workers ókkololla, ar scientist ókkololla, refugee hoóde híba bicí nazuk, komzor zat. Toi yíanor motlob hítarattú yó híba foóñsa kakusé ibá. Lekin fura duniyar mazé zettót kakusér demand bicí, bekkúne ki goré, foila nizor zatore, nizor koumore der. Toi ibár mazé añárattú afsos, afsosor ekkiní sára hotá ke Rohingya refugee re Bangladecor mazé foila priority táile dó no faibo hítara, kiyólla Bangladecottú foila héddur hésiet nái, ar hítarattú yó nize foila priority hítara doctors asé, hítarar police ókkol asé, hítarar teachers ókkol asé, hítarare foila de foribo. Hétolla buli hoiyére añára koume vaccine faibólla fai, incállah añára ummid gorí ki Bangladecor government e COVAX or zoriya, UNICEF or zoriya, ar Gavi zetará yó óde Bill Gates torofottú zin zetará modot goré vaccination olla, hín funding faile hítara añára koumore yó vaccination ibá foóñsaibo, lekin time lagibo. Time lagibo motlob mac no, óit fare de 1 bosór 2 bosór lagit fare. Hétolla añárattú ki gorón sa, ói yián thík tuáñra héçe gom faní no faile dó, atikka tuáñra atta atta gorí tá foille dó, añárattú, añára koumottú sirif hodún jinis átor mazé asé de, hodún jinis bonduk dóilla asé de, it means fight goríbolla virus ibáre. Yíanor mazé basic jinis de, to añára vaccine no fai, dabai yó óit fare de no faiyum, hospital mazé, ICU mazé, ventilator no fait fari añára. To añárattú sirif roi giyé de basi ki giyé goi. To héçe amáttu aiyér de, foila bekkúnottú government e, Bangladecor government e yá lockdown di de híbare seriously lo foribo, híbare mani za foribo. Foila hotá de añára gorba, dusra hotá de ibá waki bicí manúic moijjé de India mazé tuáñra saile, atikka Bangladecor mazé no saile dó India, Nepal mazé in out of control ói giyé, maincé niyác no faiyére mori zargói rasta rasta. To añára koumor mazé halot ibá aile bicí nuksan óibo. Ar halot yián no báifo, ibá no ait fare de, híyan no báifo, ait fare. Kiyólla corona virus zenno foila cúru óil, híba to bicí motto feda ó, bicí motto borer, héçe variants ókkol ói giyé, Brazil asé, Indian variants asé. Toi vaccination atikka zin foila banaiya giyé, híba foila virus híbar action, híbar against ham goijjé deri. Yá yá ham goríbo, lekin guarantee nai ki 100% goríbo de. To hétolla e wokto mazé añárattú foila hotá kanun mani za foribo, lockdown or mazé tuáñra honikka no zaiyó. Dui nombor or mazé tuáñra, yá ki hoó de, mask finno. Zoruri no tuáñrattú monga mask, añáttu ehón átor mazé ibá FFP2 buli hoó. In tuáñrattú faile tuáñra loiyó. Surgical mask asé de, inore surgical mask hoó. Surgical mask ore yó tuáñra faile loiyó, añí dekír, añára yó distribute goijjí camp or bútore. To faile mask in hámaha finno. Ebbe kissú nai niki rumal berai diyo. Mask hámaha finno, amotto honikka bola zori za fore niki, sirif zoruri woktor mazé bakle neliba, adda zaga mazé no zaiba, ekzonottú ekzon 1.2 meter ya 1.5 meter eggúa distance raikko. Át musafa no goijjo, ya, gola no ya, hugs no goijjo, iba no goijjo, amotto maincé atikka háñcile háñcile, in basic a, tuáñra Rohingya Medics or mazé in sai fariba, tin kini loire háñcco, ya tissue loire háñcco, ere iba zere zere felai no diyo. Ibare óde safely dispose, motlob, kisor mazé dhaliyere ya plastic mazé dhaliyere felai diba deri. Toi, gura manúic asé de, hítara beci nazuk. cómmola boinan asé de hítara bicí nazuk. Zaiyóre híndilla manúic dake zaiyóre adda no diyó goi. Ar fuaindóre bútore rakó, kiyólla fuaindóttu óit fare, ya age zendilla accíl, fuaindóttu óiye fukibá fagiyé, lekin beramor alamot hom fagiyé de uwá. Ji. Toi ya lekin noya variant sodin asé de uwá. Hétolla óit fare de ítarattú yó beram agottú no bicí dahá zaibo, hétolla ítarare yó dhoóñr maincé ziín aññí hoói híin goró. Ji. Híin gorí baade ar ekkán bicí bicí zoruri, añára dekí de Rohingya Medics Organization e añára eddur awareness gorí baade dó kemfor bútore bicí maincé aijjó ORS ibár bare mare no zane, ar keéngorí basi tái foribó de híba no zane. Añára dekí de eçe mask attíke maincé mask finíle, mask mare sirif mukore guron no, nakore guron, kiyólla mukottú sefor fura boiyar mare base, nakottú añára maincé héçe yó virus ibá boiyar mare basi fare. Hétolla nakot o mukore bon goron uwá. Ji. Te sirif engori añára bicí maincé de engori fanamare finiyóre, engori ere zar. Ji. Ibá tuáñrare honíkkare ibá protection no dibo. Kiyólla nakottú ibá virus ibá, zuna híba, fura híba boiyar mare basibo. Hétolla bicí zoruri ar dake dake hotá no hoiyó, dure táiyore hotá hoi fare. Toi amar to arekkán jinis, ói faní nai de ói, lekin tuáñrattu monga alcohol, means sanitizer no lager. Sirif bicí hostattú no hosta sabun. Faní yó bicí no lager. Foila tuáñrattu faní mare fura dui no furibo. Hodún maincé nomaz fore dóne tuáñra uzu bano. Hé bokto mare tuáñra átore saf gorí rakí fariba. Toi faníre átore sirif biza rakíyore, amotto sabunore gona sabun diyore, aññí ehón tuáñrare amotto dahái, tora tui zetto aññí hoi. Toi eçe aññí ibá loiyí, loiyóre sabun bano na. Sabunore gona fena neili baade amotto cúru gorí enen goró, amotto eçe uore dhalo, eçe uore dhalo, eçe uore dhalo, eçe uore dhalo, mane, to amotto bujja ol. Tui bekkúne cúndor, fuainde to cúndor gorí zane. Onor enen gorí goró, enen hílla gorí ere, cúndor gorí dui felai baade, cúana óiba. Toi ziyan technique asé uwá. Sabun hoódde, maincé hoibó de añáttu sanitizer lager. Kemfor condition olla hókkulor behtor sanitizer no. Balke sirif amottú no am sabun. Kiyólla sabun de, kemfor mare balu asé, dul asé, hosora ó, dóra fore. Toi sanitizer ibá saf ator mare zeçe dul, hosora tosora nai. Toi tolla añárattu faní laibo, faní baade sabun diyore, cúndor gorí attan dui felai fariba. Ar ibá zendilla añára hoor finí hána hái, in basic steps ore onora mani zaile, bicí jinisottu onora sirif COVID-19 no, balki bicí jinisottu basi fariba. Lekin ekkán jinis yián hoó foredde, onora zetará fúnor, onorar bekkúnor zimmedari. Nize fúniyore message ibá azzonore yó boro. Kiyólla atikka tuñí ziín goijjó, hifazot steps ókkol loiyó, tuñí goijjó ri azzone no goille, azzonottú faraille kiyólla, hétolla kucíc gora foribó de, aññí fúnni niki, aññí zanni niki, añáttu azzonore yó fúna foribó, aró zonore fúna foribó. Híndilla gorí re fura kemfor mare hóbor ibá zon sa. Kiyólla zetto loti hár maincé ibá in basic hygiene steps ókkol no lo, honikka COVID-19 atikka táile basi no faribó. Ar seriously lo, kiyólla 20 tarík May mare eddin mare test goijjé de ere 46 Rohingyar bútore ibá positive faiyé. Arekkán jinis, COVID-19 ódde híba zoruri no boiyar, gazor uçíbolla, ya sirif gazor sára yó COVID-19 tái fare. Hétolla atikka tuáñrattu moka faile test goríbolla. Yián no táijje more test goríle alok gorí bogra dibo. Test gorí faile, test goríyore yián hámaha moka loiyó. Ar incállah atikka tuáñrare vaccination ibá tateim ya kakusi dile no dhoraiyó, kiyólla añára bekkúne añár personally añár dhake zedún egena guccí asé, almost bekkúne ibá ya kakusi loiyé. Loiyére añárattu aijjó añára ziyate así. Yián no táijjo kakusi ibá loiyére manúic mori zaibogói, bandor boni zaibogói, híndilla añára jinis ókkol fúnir. Aiya bút boni zaibogói, ya ar kissú fori zaibogói, yián no. Balki kucíc goró ibá loiyére ziyata sai faribá. Kiyólla atikka añára kakuse no loiyére, kakuse dhoraiyére, nuksan óibo de híbare mafi sailé, kakuse faiyére añára ziyata tákkim de, sehetmand tákkim de híba bicí uñsol, ar kakuse faiyére híbattú hodún bicí hom complication zin óit fare ya óibo, hín bicí nise. Hétolla faida bicí, nuksan hom. Hétolla no dhoraiyére híba kakuse zenna hukumote dibo, híba hámaha lo. Ji, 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 ji. Beca beci cúkuriya onor. Short time or mazé bicí kimoti hotá ókkol, bicí idea ókkol, macállah diyo. Toi hás goríyore añárar ziín niki dec bidece oinno zaga ókkolor mazé asé, kemfor mazé no, baár kúle asé de héinla manúic zone, iíne uitarare ki help gorón sa, ki gorón sa, iínor babote añárattu. Añárattu, tuñí atikka Rohingyar, añára Rohingya diaspora hotá hoódde eri. To añárar kemfor bútore manúic ókkolottu iín azabor zindigi. Foila hotá de hók nai, Bormattu jan basaibálla aiccé, kemfor mazé añárar koum, masum koum, fuain, boinain, báiyain, sirif jannan asé de eri, lekin hítara kemfor bútore añára nize bar sai aiccí, koumore sirif bútore ziyata raikké de eri. Na ítarattú kissú hók asé, na ítara nize baze hamai fare. Atikka honikka dile ítara hái fare de, ítara lori fare de. Ya COVID-19 or mazé sirif añára koumottú, duniyattú sirif janor nuksan óiye de no. Añára koumottú malor do hána nuksan óiye, ar bicí jinis ókkol nuksan óiye. Hétolla ar Balukhali mazé zenno ehón recently, hodún haftar agottú uggwá bodda sai uggwá un zolle de, ere bicí manúicottú malor nuksan óiye. Ya zodder bicí biyaram ókkol óibo. Ar hétolla kucíc gora foribó de añárar báiyain, bonain zetará baákule decor mazé asé, ói tuáñrattú yó muckil. Lekin hár góre atikka 1 tiya, 1 tiya dile, Saudi riyal 1 riyal dile, Dubai mazé dirham dile, Pakistanor mazé uggwá rupi dile, Bangladecor mazé uggwá taka dile, añárattú maincé ki dibo, ar zone, ar zate ki dibo, íballa bóut ana foribo. Añárattú kucíc goron sa de añárar báiyaindóre zate ítara neli no fare, boinainde neli no fare, kissú ekká modot gorí zaibálla, mask kini no faren niki, mask án di faro, tiya hítarattú hái no faren niki, kissú ekkán do, fet bórai no faijjum, lekin mori no zaibo goi. To yián umid gorir kenoni añárar báiyainde, añárar boinaindóre fora no zaibo goi kemfor mazé. Incállah, incállah. Toi beca beci cúkuriya boin. Allah ye hefazot gorouk onore ar dase onorar Rohingya Medics Organization or team zedukkún niki asó beggúnore ar zeilla ham ókkol gorí zor eilla mutabek Allah ye aró torokki gorouk. Rohingya koumor faida ókkol bec bec foóñsabuk onorar zoriya. Yar baade añárar boine hoiyé de hér bútore beci kimoti hotá ókkol hoiyé, hás gorí beci especially añí yó ki gorí request gorí de honnán buli hoilé, e biyaram ibá añára doctor ókkolottu zeilla añárar boinainde hoiyé de héilla mutabek agor furano gaira video ókkolor mutabek uggwá maincóttu ar uggwá maincór hañsé beci issá fara de ibá. Ibá boiyarottú, gasottú, bañcottú, wagaira wagaira, inottún aró uggwá insane ar uggwá insanottu, ar uggwá insanor hañsé beci taratari foóñsa de. Tóile acá goríba de, tuñí nize uggwá maincé bason mani fura koum tiyare community kemfor mazé 1 millionor uore uore manúic ókkol asé de beggúnore basor buli. Kiyólla añárar manúic ókkol beci adot doiya ham dorot raké de hér bútore biyaram óibo no óibo inore fore saá de, agottú dhac gorí za moza át milai fele, uán forai fele, ar zodi no milat de óite gele añárar bútore hodún de asé, cisbis asé de, aijjó foijjonto culture or moza asé de ki, iyanore aib dóri boi táke, íte sóo hode, mori zaibo buli dhorar de hode, añálla át no milat de, illa tilla hodún. Ehónor thaimot iín duniyaiye gorédde, duniyai develop óiye de dec ókkole, ar zetará zaner, fúner, zetará na biyaram iínore tuwai dórer, ar biyaram iín gom goríbolla vaccine ókkol banar, kurul kurul lak lak thiañ ókkol, hoto billion billion thiañ ókkol hóssa gorí goríyore edukkún ham ókkol gorí zadde, ar hoto házar házar lak lak doctors ókkol ham iínor moze fori táikke de, manúic híine gorédde, héilla moze ítarattú zodi aib no de gile, añárattún aib no sá, ar nizore nize basó, fura koum tiyare basó, ar zodi farot de gile, añárar boine hoiye de héilla mutabek, zodi kucíc goille, ek goloc faní loiyore yó, ar muk át dúiyore ozu banai félai fari, zodi kucíc gorédde gile. Agottú ki gorí bizon, Ekki gorí bizai baade añárar boine hoiyé fán, sabun ókkol beci issá loi loiyére fena gorí felon átor mazé. Fena goríyére ekki gorí rakíyére, ar giya faní loiyére, inor amatta fuñsi así loiyére, hor ekkeda sabun kemo, hor ekkeda fuñsi loile, ek gulec faní loiyére ham ói zagói, muk, hát, beggín ói zagói, uzu banai felai fari. Tóile héilla kessú komzurir ottót, mojburir ottót, ze honó ekkeda sis loi gura garar mazé yó manage ói zagói fare. Uggúa rumor mazé gura family yó táki fare, zeilla manage gorí zor onora. Uggúa rum, gura uggúa rumor mazé beggín family thiya gura tákot diya. Héilla gura tákot de zaga hínor mazé, héilla halotor mazé, oinno héilla perecani aiccé de ibáre yó nizottú nize basi lon, nizottú nize kucíc goron, yián ekkeda zoruri. Añí eddur hoiyére céc goríyum. Añárar boin Daktor Anita, onore beca beci cúkuriya gora zar arekbar. Onottú zodi kessú dui lofzo hoibar tákile hoi aiyó, yar baade añára céc gorí felaiyum, incállah. Ji, tuáñr beci cúkuriya. Ar tu añárar koumore kempor mazé especially hoó foredde, onora zin doktor ókkole onórare kempor bútore advice ókkol gorér, zin cases ókkol añára fúnir, hín zendilla 46 asé, hín honó nize baze banai aiyédde no, summa gane gorédde no, tuáñrattú hodún biccác no táile to biccác bola zuri ana foribó. Kiyólla ín hodún jinis ókkol zin World Health Organization or torofottú yó monitor gorér, tuáñrattú biccác no táile beci jinis ókkol age zaiyóre yó vaccination or mazé biccác no zaiba, ítara rules ókkol dale de hín or mazé biccác no zaiba. Étolla biccác ano ke government e ibáre tuáñralla faidalla buli hoiyóre ín quarantine dedde, advices ókkol dedde, hínore Bangladeshor government e zin hoór hínore mani zo, kiyólla yián or mazé onorar faida asé. Ji, ji, ji. Beca beci cúkuriya. Allaye añárar koum thíyare, ar duniyar musolman beggúnore, ar duniyar insan zati beggúnore Allaye basai louk. Ar zin niki biyaramor mazé perecanit asé de ítarare Allaye joldittú joldi cífa gorí douk. Zedukkún manúic añárar koum óite, musolman zati óite mori giyói de asé, ítarare Allaye jonnot nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.